tegelikult on ju veel üks kooslus, mille loojaks võib pidada just sind, Sven. Ja see on kooslus, mis pole juba päris mitu aastat ühes koos laval olnud ja võib-olla üleüldse päris pikalt kokku saanud, et on aeg üheks taaskohtumiseks. Põnev, põnev! Ma palun siia Lenna ja Katrini. Ohoo! Suure pärem! Hello, hello! Viisakused! Oleme viisakad! Tervist! Mis te nii viisakad olite? No, pole kaua näinud! Ma ei tea, minul on küll võib-olla pigem natuke see tunne, nagu oli 11 aastat tagasi, aastal 2002 suvel Mõigus Vaiti tänava stuudios. See on nii täpselt, et palju tead, mina esigi mäletan. Ma just mõtlesin üle küsida, kas teie mäletate ka, et meie esimene salvestussessioon toimus Mõigus selles garaaž stuudios. Oli küll. Või on teil mingid teised mälestatud? Ei, ma mäletan, et oli Vaiti tänava. Vaiti tänavat ma mäletan küll. Kas teile tundub vaata see, et kui te vaatate need asju praegu tamalt järgi, kuidagi see nagu... See tundub nagu natukene nagu humoorikas, aga samas on ta nagu lahe, et ta peegeldas nagu oma ajastut ja mingit aega. Absoluutselt. Et täpselt nii tehtigi. Vahendid oli vähem, eks ju. Kuidagi naiivsemalt oldi ja niimoodi, et nagu loomulikult keegi tänapäeval täpselt niimoodi ei teeks, just kuva millega on. Aga ikkagi, ise olime, kõik olime nooremad, eks ju. Ja kuidagi see nagu tundus, nagu minu mõelest on nagu lahe, et... Selles hetkes oli seda hästi õige. Mul oli küsimus Piretiga, et mis te räppime neist, kas ma umbes peaks sellele 90 aastate tümmile nagu siis selja keerama või ütlema, et ja häbenema. Või häbenema. Mõtlesin, et miks mitte, et miks ma peaks häbenema, et ma olin noor ja loll ja naiivne, tegingi suks mussi ja tahtsingi kuskile jõuda. Võibolla ma tegin seda valesti ära, ma ei teeks nii, eks. Aga samas, ma lõingi sellega läbi, et who cares nagu. Mina mäletan ka seda, et tegelikult meil oli alati hästi lõbus, et kõik, mis me tegime, me salvestasime, käisime kuskile esinemas, et see oli kõik hästi tore. Jah, vaieldamatult. Ja no me ikka esinesime päris palju. Väga palju. Meil oli suvi täiesti täis sama aastat. Tõrupaari ma mäletan aga kuidagi erksalt. Ma ei tea, kus asus, aga tõrupaar kuskil keset. Kus on nagu suke praegu? Ei, oli ju. Tõrupaar. Oli. Mina mäletan seda. Me esinesime verandal. Jaa, verandal lihtsalt. Kohad olid ikka päris julmad. Ma räägingi, et kui nagu öelda, et näiteks need inimesed, kes täna alustavad Eestis bändi tegemist. Kõigi need samad kohad läbi käia. Täpselt, neid enam, ma arvan, paljust ei olegi. Ja need tingimused, need enam kindlasti ei ole. Sellised ei ole. Et selles suhtes oli see ikkagi ka aeg, mis on tore meenutada. Soon this you'll always remember. Ütle siis ausalt, et milline koht on Vanilla Ninjal sinu südames? Väga suur. Väga suur. On alati olnud ja jääb. Et selles mõttes, et see oli selline hästi huvitav kogemus ja see on ikkagi see bänd, milles kasvas midagi palju suuremat välja kui nendest asjadest, ütleme, mida ma tavaliselt olen teinud, eks ju. Ja see võttis hoopis teised mõõtmed ja hoopis teised nagu selle kõlapinna leidis. Et tegelikult on see hästi oluline bänd minu muusikakarjääris, et just nimelt nagu inimesed ja sõbrad, eks ju. Ja lisaks veel, kui palju nagu... kui palju huvitavad seiku, eks või, ja elu on selle ümber olnud ja mis sest lõpuks sai, et terve nagu story, terve bändi story nagu. Et ei ole lihtsalt selline tõrukute bänd, kes kuskile hääbuski ühe või kahe plaadi pärast kuskile ära ja kõik läks kohe müüjateks. Mida arvati? Vaid, et kõigist teist said ju hoopis suuremad inimesed kui tavalised inimesed, ütleme mõnes mõttes, no heas mõttes. Et ta on tuntud ja ta olete ikka kuskile jõudnud ja see on nagu äge. Sa tuhke meie üle või? Jaa. Kasutades mõnda poliitilist slogan, et siis ma olen uhke teie üle. Arvan, et me oleme sinu üle ka uhked. Ja nendest aegadest tegelikult, kui me palju aega koos viitsime, siis umbes selle aastal 2002-2003 juba tegelikult kumas hästi läbi, et sul on muusika kõrval veel üks hästi suur hobi või suur lemmik tegevus. Sulle väga meeldisid lennukid
et sa isegi kaasasid või kutsusid meid lennuki angaari ja lennukeid vaatama enne kui me või kui me Eurovisiooni jaoks pidime ühe promoklipi tegema. Tõsi, tuleb meelde. Tahakski jõuda tegelikult siit kohast välja selleni, et milline sa oled vabal ajal ehk siis, kui sa ei tee muusikat.